Te juju bekkunore, ecche bekkun ei CADC Conclave 2026-or ami bekkune lak papi olong. Ecche amar guest ecchon, Central Young Chakma Association-or President, Doctor Jyoti Bikash Chakma sir-e. Te se loge aro amar age, Central Mizoram Chakma Student Union-or President, Parvesh sir-e. Te se loge aro amar ecche guest speaker-ot amar guest age, Central Chakma Mohila Samitittun amar dangubi, Juni madam-e. Te se loge amar iyot mui olunge Ahimsak Chakma, Jonogon TV editor. Te ei CADC Conclave host goranar karonan olode tumi je dekko obol, e akkedi ami ei belai conclave-o hi belai discussion guribong, hingiri proceeding ani obo seniyo discussion gora oye. Senotte ami ecche bego beginning-an, NGO unottun duri suru guribatte jer, senotte juju, aja gorong bekkune ei live, ei video bo, ei interview session-o amar NGO ugure, amar civil society ugure jeni discussion obo, amar aro se goda whole Mizoram ugure jemen nahi amar, jeni future progress otte amar babe sinde gurinei ami jeni discuss guribong seni bekkune mon di seba gurinei aja ragilung. Senotte bego age mui suru guribatte jembe olode to the point gurinei hobong, lamba suguro no jeinei. Bego akke amar, jen nahi hot topic hombe ai ajkal. Suru guribatte gele o CADC conclave-ot bekkune horande, ibe ole jinissan, ei CADC conclave-ot last time-o ekdom dol oye, ekdom debate-ano dol oye, senotte final debate-ano dol oye para, ami begottun akke hot topic-ottun duri akke jebong goi de. Sen bego akke mui request gurim be amar Central Mizoram Chakma Student Union-or President, Parvesh sir-ottun, ei je, jidukkun nahi, satro agon ba youth jikkunu agon, ami do hoi youth gurinei, jemon bare manuchchune honde olode Gen Z, je hoda seni jen hodak sat, jen term gottak sat, hintu ami gabucchun jidukkun nahi, unemployed guri agon, bare bare lega sikkon loi ba Kamalanagarot lega sikkon, Kamalanagarot graduate-o sagor agon, sagor lega sikke, sagor MSc pass, BSc pass, B.Ed hoite iye hoite, gom gom degree peneyo tara saburi nebade agon. Te se loge council-o do tara hono gom recruitment nei karone ini saburi pebaro aja no thai. Te sen hinukko gurinei nahi MCSU, Central MCSU hi hissu step loye nahi sen jahate unemployed guri thande youth-unore hinukko gurinei tara employment de jabo ba tara hinukko guri aware gora, awareness de jabo, hinukko guri aware gora jabo. Te CADC do hinukko gurinei nahi tara part lo paribakke nahi. Juju bekkunore, begottun age dhonnobad janem. Thank you, Jonogon TV, Chakma Times. Ecche ama Central MCSU torobottun mui represent gorongor li ei second conclave-ot. Mone gorong first conclave-ot do oyegi balok bojor olo, te ekko continue oi jar. Aja gorong aro oi jabo ejette bojor no, senotte mui toreyo mane congratulation janem. Unemployment-o hoda juni hoide oi, issue bo do bor iben. Ami juni seide oi, iben ami hobor pedi je hono dejot ba dejot no babinei ami juni hono ama CADC gan juni ami just mini ekkan state ijebe duri darayo seide oi, youth-un ole je hono jagat youth-un ami juni seide oi, dole sollo, tar mane youth-un ide gom podot laga puribo. Ami ibeno degidi hi, je hono country ekkan young guri duri diyo mane working population-un jigun nahi youth-un agon, sigun juni mane benalot jandoi di oi, se dejchan hono gom podedi no jai. Sette je youth-un agon, tara gom hamot, hard working, tara obosso ona dorkar. Te ekko question-an ole mane, ama torobottun hi gora jai, Central MCSU torobottun, te ami hi guri pari, amar hoddur doge limit age. Te e jabot almost ami ecche diyo je der bojor sanne oye. Se der bojoro bidire nanan babotte ham gocche. Nanan babotte, hi hom idu local level-ot ham gocche, plus aro government-o ekka tussle oye. Te ami se poredi dole guri bojinei ami bhappei, ami youth-unotte hi contribute guri paribong, amar ekko somoy ecche bhabana. Se karoneyo amar last month-ot ami education awareness-ot jeye. Ibeno ekkan aro bhabibar agede, ek bole hujiyo, ek bole mane sinte guribaro bor ekkan mane hoda agede hi. Not only bana mane Kamalanagar area-t, every mane bidire bidire, bidire adamani do, Changma adamani CADC ni tai. Sini do mane graduate, post graduate satro agon de. Seno ekkan mane eye opening mane. Te ekkunu sen ami juni Changma as a society juni ami babi di oi, ba CADC as a government juni babi di oi, ami juni sigunore dole juni use guri jani di oi, obviously ami success obong. Te ami tara idu jokke jeye, adame adame jon hoda hoi hoi, amar mul hodagan olode ole education-an first priority ragana. Jekke education-an priority ragebong, balokkani jinis changes ebo. Te ikkunu, te bana tarare problem dega no jai, ami solution degeye oi. For example, February-tun dhuri ami je jaganot ikko hoda hor, ami siyot ikko Central MCSU torobottun coaching center ikko ibet organize guribong, operate guribong. Ekdom minimum rate-e dhuri monthly less than 1 ba 100 tenga bidire ai, sigun just for the electricity bill-unotte ai. Senne ekkan proposal de, proposal hi mane already ami declare gocche sen. Amar je jinissani lager sini already lungibogi. I hope ami February bidire mane, February bidire ami sen huli paribong. Se bara aro bana state-ot noi, sorry, bana central-ot noi, aro state-o bidireyo hingiri ami somi paribong, seno ugure ami deeply bhappe. Te se ugure babinei ami jekke spot-o bela ekkola hoda hoje ama honorable MLA bo idu. Te ei hoda hode hode mui tare ekkan hoda share gocchong. Agedi do class 8 level doge Mizobo lage. Ikkunu ole direct pijo goronde class 10 level doge age nani. Te sibe no tele malen tor Mizo proficiency ikko certificate guri test ikko age. Sibe pass gocche na no goro, sibe pass gole malen tar mane tui eligible for interview, interview-t bojibatte ai. Te ikkunu se Mizo proficiency test-o do MBSE conduct gore bojor baine. Te ami senot ekkan hi guri pari? Te se syllabus-o download guri gari ami sei pari hi hi eje, hi no eje. Te sette at the same time indi coaching center-ano loge logeyo ami school-anit, CADC government-o amar ibet ta resources lagibo, help lagibo. Ami hi guribong, idu Mizo subject-otte just for proficiency bot test-otte ready obatte ami Mizo subject-otte coaching-o dokken gurinei language sigibatte benne belle sanne guri hulibatte mane amar plan age. Se dijon mattor laibak, se mattorun mane MLA sabe ham hi, ta MLA ledi manot dibo gurinei. Te mane sinir ekku hi dega jatte, sinor ekkan long term solution age. Te jahate satro jiun nahi unemployed agon ba jiun nahi ekkena upcoming generation-ot ebak, siuno Mizo subject-o pene state level-ot tara represent goron. Exactly. Recruitment-ot jen nahi age, state level, jeben nahi RD block-ot ho, indi MPSC ho, Mizoram Public Service ho, sini di paron para. Exactly, exactly. Mane amaro se uddeshogan agede ole mane mentally amar je ekkan mane dor age, ami no thigibong guri, se doran bhangi fele di paribatte. Te ama en ole mane CADC juni sagori nigilile mane obviously chesta guri CADC do, merit basis ani dong CADC do, but bana ibe ajai guri no tenei onyo do chesta gottong ami, state-o do chesta gottong, te aro central-o do chesta gottong. Te sen ole special target ole amar jidukko baredittun, ei Kamalanagar baredittun lega sigon di college-ot, sigunore ami target di, karon ittun local jigun agon sigun baredi tara je ekka opportunity age bagire sele mane. Te se uddessogan loinei ami CADC-ro burden homibatte se uddessogan loinei. Mui mone gorong ei coaching center bo ba je initiative an docche, one of the best way mane ami unemployment rate an hiju mone gorong sot juni thegon noi di oi, aste gurinei mane je homibo. Se bare aro ekkan, ekka guri just 1 minute no lagibo, sen aro ekkan hoise. Se bare amar hoyekkani initiative lobar plan age, ITI-ot seni do mane ami chesta guri ikkunu. Plus se loge idu je resources ani amattun lona usit, non Chakma gunottun jidu tara idu dondi. Sini do almost 1.5 bojor olo ami chesta guritti, tumi ejo sigogi, ami tara loi already hoda hoi, tomare tara sigei dibak, aluminium ham ikko thik se dam, ei je gari, bike sor gorana ba mistri ham sini honna joni piri ta har dab age, ejo song sani no pei, I hope ei message an juni lunge goi di oi. Tarayo idu, mane tarayo mane amale cooperate guri arai sini tara somibar sebak. Mor iyottun oi idu ole unemployment hoibar sele mane bana sagori noi, ami ekkan je hono ham ami sigon mone no gottong. Thank you. Thik age, ekdom dol answer de. Te senotte ami se loge loge ei Parmesh sir-e jen nahi bujei de, unemployment an reduce guribatte tara coaching center-otte jen gurine bujei de, je aja gorong bekkune dole dale buji paccho. Te ami next ikkunu jebong olode amar, mui map sem, amar ekjon guri amar lady age, hombe ai, woman age, tattun ekke ladies first hon no je obo, tattun ekke hona dorkar elo, ekka je, iye, second pocche goi, senotte mui tottun ikkunu next guribar, pijor guribar sem. Amar je Changma somajjot milegunore prai amar Changma somajot sigon sogodi degon, prai sigon sogodi san, ekka te tui ekka no madis, holona tui ekka no madis, enukke tui ejo, enukke agon mile agon, sigon sogodi prai dega jai amar Changma somajjore enukke gotte. Te milegunor empowerment an, milegunore ba ekka tara self independent an, tara iyegano, hi hobo, courage ano barebatte, iye guribatte. Te se iyer Central Mahila Samiti ye hono hissu awareness, hissu training ba hissu tarare empowerment dibatte henukkore program gurinei ba milegun jidukko agon Changma somajot, sigunore henukkore empower gora jabo mone gore. Amar je somajot de, iye, suppress gora jai, morottunottun negottuno suppress gora jai, sere sere, te sere sere officer-ottuno suppress gora jai, sere sere manujor nanan iye jagulugo do milegunore no madibatte ba side-ot iye guribatte hon. Te hotte milegun amar ekka women empowerment ikkunu goda all India-t soler, goda all over world-ot soler. Manje milegune ikkunu president pojjon agon, prime minister pojjon agon judo judo country-t. Te nije, ei, chief minister pojjon agon ba amar Indian state-ot pojjon mile. Te amar Changma Council-ot ikkunu bana sobai sebo hode, Mohila Samiti president thelo thelo milettun, te aro ikkunu amar Renu madam-e age, Art and Culture Department-or head of department gurinei, aro agon. Se loge di tin jon hoyekko head of department. Senotte amaro senot gurinei encourage guribatte hi step lo jai nahi, ba hi loyo nahi tomar Central Mahila Samitittun? Thank you. Bego akke Jonogon TV aro Chakma Times-ore ecche je second conclave 2026-or tomar session-ot as Mohila President ijebe more je tumi dakko, ektal thank you tomare. Ja hok, tomar question-ani di ekkan uttor do dibatte ready gurinei ecchong. Well, ami iyen tuiyo je to question-anot pujo gocchot. Ama Changma somajchanot dega jaide mileun, specially mile jattore ejo song mane je tole guri san. Siyen bana hoi no pore de age tole guri san mileunore. Just example dong, mileuno monani mane hitte bej sigon mui mone goronge olode. Ekko poribarot judi mile ekko morot ekko thanne ai po saba. Pobore mane jedokkani do and don'ts mane sigebak, mileunore se double sigan. "Mama, iyen no goris. Mama, ubon no goris. Oi, tui idikke oye, ret oye, edok tai age." Ba iye mile jadei o haman golloi. Siri gotte gotte mui mone goronge mileuno monani gai gai mane Sigonottun dhuri morottottun bej milebore bej iye gore de ai. Hamot ho, goro hamaniyo mek morottunore gora baji no dibak, hintu mileunore gora baji don. Othocho sigon oleyo. Sigonottun dhuri siyen. Te bare night out hoi, je bile, mane night out do noi ni, obviously night out noi. Mane je bile belle belleyo. Oi mile manuj si tui, mile si. Ekkan deadline bekkanit bada mane thai di ai. Mui mone goronge sinittun duri mon sigon gurinei dangor on mileune. Te nek loleyo. Etto mane to nek lole idikke iye, idikke gora pore, udikke gora pore. Oi, amar mane ekko Chakma jado ijebe nek do pujo pore de. Siyen do mui deny no gorim. Hintu eto ekdagi agon mane bej bore donne mone goronge ai de. Rather than education-o belai mane right, dignity belai sige dibar laganot bej suppress goron mone goronge mui. Ei siri siri ama mileun ekka mon sigon on ni na hijeni. Monaniyo. Very lucky parents lagon mane mileunor ekka iye, independent feel mane independently mane tarare sikke dikke den de. Dekkong mui. Te I'm very lucky, mane mo bappo mane amare mane se bhedbhaban no gore. Siyonottun duri mane amare fight for the truth, fight for your right. Se babotte guri tore dangor gocche, bekkunore amare mane equally treat gocche homme ai. Te bagin do, te siyen bad dinei. Central Mohila Samitittun ikkunu henok gurinei tarare aro jidukko nahi agon, Mohila Samitit member agon ba jidukko nahi women agon, upcoming generation-or mile agon amar Chakma somajot. Tarare henok gurinei empower gora jai? Empower ono iyot ekkan hong mui. Ama Mohila Samiti bo, he, oi, 1991-ot form oye. Sekke ektal hom mile mane prai mane, in fact, even latest mane je mui Mohila Samiti join gocchong tun duri, mane mileunore dekkonge tara, tarare tara mane gir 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 mane je ejo song dole fluently hoda hoi no paron. Might be even me, I had faced that. Ite, siyonottun duri ono ami Chakma sere dangor no oi. Te mui ene dekkonge. Mike-ko goji dile ba ecche bile de bana udine thonan holeo ekka girgiran lajan de. Hintu through Mohila Samiti mui mone goronge tara aro bej kuno empower oyon, hitte hole ecche tarare tara mane, hi hobo, awareness-ot ecche bile mane jempai program-ot milede jade dekke dekke tara ekkunu mane boldly mane tara hoda hoi paron, freely tara hoda hoi paron. Mui mone goronge ai de ekkunu mane comparing to before, mohila un ekkunu ektal advance oyon noi. Siyen mone goronge ai de, ui, thik sei. Te gom lage, te ikkunu bile, for example, amar bile tour plan gurir ba program ayojon gurir, honna honna participate guribo na. Many are there, mane hi hobo, huji huji tara ikkunu nanganiyo don. Jebar sande ai. Jebar sande. Te ikkunu dega jatte, ecche ekka hille ekka gurinei aro bej iyo obogoi. And all this could be possible, mane hi hobo, awareness through de. Aro bej judi mane nekkune, te iyen mui mane deny no gorim, nekkune bada gorile do obviously noyo jebak. Ikkunu dega jatte hi morottuneyo mane ektal support goronne ai de. Ikkunu bekkun hitte lega pora sikkon, bujodon, rights o belai hobor padon. Te mane iyo guri no, dabe no thonne ar homme ai. Te iyeno just ekka add up guri dong. Sport o belai just, iye, ami je second annual sport heleye Boro Pansurit. Oi, amare hoyekjone criticize gocchon. Hi marathon race-ot jebani na, nahi World Cup-ot, iye, mane participate guribagoi, nahi, na state-ot o lungibagoi. Oi, hoyon, singiri. Hintu mui monan doro gocchonge. Ecche je milebo, for example, Boro Pansurit ami je sport organize gocchi oi, je milebo nahi bile honodin te mane, goro bidirettun serbo, iye, homme boundary ekkan goro bidirettun no nigilede milebo hotto mane participate gocche oi diya sport-ot. Te icche te participate gurilogoi. Te ta ji, ta hudummo, ta bon, ba ada te participate gorelloi. Muiyo gurim moidi gurine nigilibak do. Icche ete nigilo aro who knows next ami judi organize guri oi, aro participate guribak mileune. Te icche ekka hille ekka gurile lachan din din bangibo. Amar hono bana competition otte noi. Ami setti mileun grow odak tara. Tara mane lachan bangi do, tara doran bangi do, tara yo hobor pedak. Mane life an mane it's not only just mane serbo post o bidire thana hombe ba huli bidire hombe. Mile oi bile neyo, na bile goro bidire tok bana thalo dora tok, bara nok, sen noi. Bara nok, ba habor sobor dok koi sen. Tare te explore gorok, mane tare te hobor honge ami. Ei siri siri mane, ei ol te who knows? Sport mane hi hobo, icche ami council o under e agi. Council e judi mane ekko sport o ayojon gurile ei jabot no goron. Mileunotte totally nei, hinette do ami ibe gelle bojor first annual sport organize gocchi. Te ebarot second gurilung. Te icche ekka hille ekka gurile mui mone goronge mileun aramse participate guribak, lachan bangibo, doran bangibo. Te siyeniyo ekkan ekkan empower mone goronge mui. Siyeni loi mui je huji thange ai. Siyeniyo ekkan ekkan appreciate guribar age. Hitte ole ikkunu ei je sport conduct gorana ho, te amar jedokkani nahi hela thai, sports thai, siyeni bile iyet jebonge, state level-ot, iye, national level-ot helibongoi de, senokke motive-ano noi, hintu amar sportsmanship-an, amar iye, unity-an thedo, iye, mile, morodo, morodo, seni amar ekkan unity thai. Te senotte seni golleyo jar nahi ekka helanit aram pan, siguneyo motivate oi paron do bile jibonot cricket no hele, iye, sorry, jibonot football ba cricket, jekono sport, milebo bile first time heline te ekka interest peye, aram peye, goal score gocche goi, tar bile dabo jekono sport helibar, cricket helibar, football helibar. Tara later bile, later state level-ot, district level-ot aste aste aro helibar. Aste aste aro. Hitte ole amar Bangladeshot Changmagun no de oni. Bangladesh Changmagun mile Rituparna Chakma aro honna na ektal agon, tara, iye, tara national player agon Chakma. Amar India Mizoramottun bujon nei amar. Senotte amar ini encourage gorana dorkar. Ini ami mane tarare tole soyo no sene ba hissu iye no gurinei ami aja guribong aro. Mizoramottun jibe nang guri dele Changmare, sibeyo mile do. Sibeyo mile. Te cricket-ot Kari Chakma jibe age cricket-ot Mizoram team-ot helai. Teyo ekko mile Mizoramor team-ot okkore, nationally represent gore. Senotte amar mileunoro encourage gorana dorkar, encourage gurinei. Aro bap magunore amar request obode ekkan, mui ei CADC conclave-o through-di request guri asembe, bap ma jerukko agon tarar iye, ji tele judi sport helibar sande oi ba hissu, iye, Mohila Samitittun ba hissu unionottun, associationottun, school-o torobottun hissu awareness campaign ba program judi host goronde oi, senokke programot participate guribatte didak. Hitte ole hesitation-an tara jadogoi, stage-ot, stage free odak. Senotte tara seni ikkuttun dhuri jodi active onde oi, jeredi bobissotot future-ot tarayo ekdin enuk guri Mohila Samiti president-o jagat, te aro iye head of department jagat, senuk gurinei tara council-ot, goda Mizoramanot tara ekkan ekkan gom gom portfolio loi paribak, singiri community bo age mujunge neje paribak. Mui aro add up guribar sang. Awareness program-o ami prai guri do de. Hocche ama iyan mane specially mui agediyo guri jeyon, motamot ene mane ami hocche balokkani plan mui with my team, hitte ekko mane team no thele je sini possible noi. Mo team unore ektal mui mane thank you janang, tara darai mui mane hoyekkani plan pujok guri banei anai je jittur pare je ami iye guri oi. Ecche awareness ho, school-ot ho, ami je jittur pare guri di ai. Te amare dekke dekke je ami tour-o agedi majje gelle bojor, e bojoro plan guri. Te gelle recently Boro Pansuri tara amattun denei de ekkunu tarayo tara ekkunu, tara zone-ot mane branch age do balukkun. Ase branch-une bere bere iye jan tara ekkunu. Tara ami hiju motivate goron noi, child marriage-o ugure, education-o belai. Mane gom lagette ai kuno ecche ami central-une hiju iye gurinei. Te ekko branch-une, zone-uneyo gotton. Mane mui ektal feel goronge somewhat mane ami je udilloi step by step with all your support of men who tomme ai. Nole do possible no olun. Te bekkani ami jeni starting gocchi last year olo. CYCA bol dinei amare mane ittur iye mane ujei pacche di ai. Te in future-o aro expect gorong hoite amar aro ekko next tour plan gurir. Ei se plan-o through-de aro sei huttur ami aro ujei pari. Thik age. Te, thank you, madam. Te ekkun amar next ami jebong amar jibe nahi Mizoramor Chakma somajot, Chakma society tomme ai jibe nahi amar bego dangor NGO, bego dangor somajor NGO ham guriye, somajor ham guriye dollo olode Central Mizoram Chakma Student, no, sorry, Central Young Chakma Association, jibe age YCA bo, jibe nahi, jot nahi jibe MDC ba iye MLA ho, jenokko guri nahi tara goda area bo control goron, senokko guri nahi goda Mizoramor NGO unor YCA bo control guriye olode Central YCA president senotte iyot amar present age, sir, Doctor Jyoti Bikash sir-ottun mui bego akke pijor urim amar je point-o nahi YCA-r continue dega jar ba oi jar ba degi degi ejir. Se point-o pijor ar sembe amar je YCA bo age, YCA bo tumi ek loge ham gora jai, ekko branch-ot ham gora jai, ekko zone-ot ham gora jai, ba bojor mulo balok bojor song ham gora jai, 5-6 bojor, 10 bojor song guri ham gora jai, se senior ole goyo, tara igen je complain ejegoi. Tara igen je complain eje ba hoyekkani judo, for example, mile jaguluk ba onokke jaguluk hi hi nanakkan complain eje, nanakkan iye jinis oi jai oi. Te sigunore tarare hinuk guri deal gora jai? Mane tumi Central Young Chakma Association-ottun tumi toma co-workers-uno ugure against-e tumi hinuk guri act goro? Jinis jani somajot, somajo bara hoda ole. Thik age, patturu turu, especially Dangu Ohimsok Babu, amar editor in chief, Jonogon TV-r, tar netrittoi ei je CADC Conclave 2026, ei jebe ecche suru olo, more invite gorana, di egor hoda hoi panar, sette mui ektal huji to guri. Te sei loge aro iyot amar Changma Times, tara je live coverage dibak, ba dedon, tarare ektal huji media partner ijebe jidukku sponsor hoite. Sei loge aro mo iyot, mo dagedi Dangu Parvesh Babu, amar Chhatro Jodha Dolor neta, te Mohila Somitir mile somajor neta, Dangubi Juni madam, tomare huji ektal mo sidong murottun. Begottun ekke di egor hoda no hode, Happy New Year hom biya bekkunore. Te 2026 hommi, ecche ole 5 tarik. Je ijebe je question an utti, very interesting ba very powerful hom biya, ba ekkan burning issue yo hoi pare ami. Ami je YCA bo ecche do ijeb judi guri di oi 47 years already pureye, 1-2 bojore do Golden Jubilee obo. Te 50 bojor song oi ejer. Te ama jigun forefathers hom biya, onek habideng, hammo habidenge iyot YCA bore gore tullon, tara protiyo mor ektal gratitude ba ekkan jigun nei songsarot, tara ugureyo ektal mui homage gojebar sang. Ami YCA bo ene do sigunottun dhuri motamuti dangor oye, anacche hobor pei, sottun dhuri YCA, YCA hobor pei. Te muiyo more mui bari lucky feel gorong. Ekko se YCA bot ottun netritto dongor, bekkuno ashirbade hojpana loi. Te motamuti Changma jaga, Mizoramot judi hoide oi, jokkani Changma adam age, prai je YCA bo age. Changma jidu YCA sidu dokken de ai. Te se barayo amar Tripurayo idu dela ekko age, regional committee hisebe, te siduyo agon. Te jokkani bor bor issue eje ba community issue eje seni do duri loi. Te amar ekkan setting age, structure age, amar zone agon, branch age. Ekkan je network hom bi ai. Almost ikko mini government o dokken je. Jodio amar ekkan, hi hom, government no oleyo, jen politically established government no oleyo, constitutional no oleyo, hintu NGO ijebe ikko je prai almost mini government. Te ama area bo motamuti whole Mizoram de. Ikko particular MLA constituency do just ekkan compact area, bile CADC, whole CADC ano ikko MLA. Senguri aro Tlabung jen Demagiri hoi sot ikko, te aro age. Hintu whereas ama ibe prai 500 bo MLA yo coverage de. Boi boi babile ikko mane almost MP area dokken goda got iye. Te jai hok, bekkunore sette YCA hamo habiding ja jidu agon. Je YCA bor ekkan responsibility age, daitto age, duties age. Seniat bekkune egei nejadon. Te YCA bo no thedo hoito Changma jatto ittur oi aro grow no olun. Especially je ama moddedi social cohesion, ekkan inclusivity ekkan age, ama moddedi bondness age, bonding age, sen hoito no thelun YCA no thedo. Te haje se moddedi YCA bo run gotte do nanan problem o thai. Jehetu ikko government hom bi ai. Te umile jen ekkan issue, jen burning issue hor. Ama ijebe ama member-un jigun against the interest of the organization ham goron. Amar ikko bylaw age, separate guri, ar just like any other NGOs, registered NGO ole ikko bylaw lage. Te bylaw bot bekkani je detail guri lega age. Do's and don'ts. Hon jinisani gorana dorkar, huni no gorana dorkar. Te se bara je aro ekkan as a human ikko ekkan moral obligation o age tor daitto, tui hi gorana dorkar. Te onek leadership di jeyon ama mo agedi. Dekkei dol dol ham guri jeyon. Umile ekkan iye question gocchocche, mane hoi ekko bonamot than. Sen do haje, it depends upon that, hi hoide, personal individual. Hintu blanket do haje bekkune non. Blanket iye ekkan ijebe mane bekkun do haje leadership de bile bekkun bile sidikken obakke sen noi. Sette amar je bylaw age, bylaw bo according to bylaw jen gorana dorkar oi, se onujayi guri, ar no gorile sibe tar mane te no goranayo dorkar. Okay. Te muiyo jedine mui mane sidikken judi mui bylaw bo judi, mo bektigoto hoda hongotte, jedine mui bylaw bore judi ulonghon goronde, mor goranayo dorkar nai de. Mor moral ekkan obligation agede, moral duty agede. Moral ground-e mor gorana dorkar nai de. Te tobuyo judi guribar sele sen do ihen iye gune guribak. Hi hoide amar jinguri democratically election eje, election-ot electorate-tune hi hoide tara hare dibak, hare no dibak, hare choose guribak leadership, se ugure depend gore. Te mui sette appeal goronge, ecche song jidukko ecchon, jigun specially ebo song agon, te tara do dol dol ham guri jeyon. Te bo samnediyo ebak. Mui ei je issue bo, ama issue, mui je social media-t degong bar bar, especially jen infidelity hoi Ingrejidi, unfaithful. Iyen ekkan birat issue. Ei jinissanore je bekkune, hi hoide, dola moja guri rai mane lugi marana dorkar. Te ei jinissane ama somajjore ses gorer, hoti gorer. Ami WhatsApp hulibong degi. Motamuti nekke Mukki hombi ai, to indi undi dejadon. Indi undi iyen gun mane sugor dedon hombi ai, ama hodadi. Sinilide iye gotton mogodima. Ei jinissani once for all je stop gorana dorkar. Otherwise ama somajcho ami je ekkan sobon age, bile ikko idu agi ugure udibongoi. Udi pattong noi. Karon sen ekkan seniyo saj gore aro. Karon root jen singor age, senore mure mure goda iye guri de. Te mui sette mui mone goronge, samnediyo ebak leadership. Te tarare mui appeal gorong, sedokken involve no odak. Te ekku bottomano agon, tarare involve gorong, no odak. Jodio oi thele moral duty, moral ground-e tara off didak. Hittei bylaw-e permit no gore seni. Te mui sette mo hoda olode judi, if you go against the constitution of YCA, you will be either terminated or you will be removed from your office, or if not, if that is not so, at least on moral ground you should surrender your membership. Karon saj guribo somajcho. Te ittur bara do hi hobar nei, mui ekko individual. Te mui sette bekkunore appeal gorong. Amar NGO agon, mor sister NGO, tarayo je se jinissanore je support no goron mui hobor pang. Mohila somiti age. Tarayo mile somajchore iye hi hoide care goron. Ami do overall ko general type-or NGO. Te ami je aja gorong je bekkun loi ama moddhe collaboration an thebo. Se jinissanore ekka mane pele dena dorkar de once for all. Te jodi oi theleyo sigunore direct cut off guri thoda. Tole sigon guri ekko somaj, sigon guri ekko jat, amar jatto ekko nuri judi mix up oi gele, ekko judi hissu bojong poredi adi gele, ekko nuri judi ekkan bojong jinis judi trending oi jaide oi, ekkan bojong jinis judi continue oi jaide oi, sen amar ferot ande goi balo dur diri jabo. Senotte jen hole amiyo ektal. Tara ekkan iye do, ekkan songsaran do ekkan dynamic do, ever changing world do. Te ekkan trend set oi. He, ami je hair cut ditti, hoito ikko ejani hair cut soler. Ekalin hi hoide lamba lamba sul rage dak, oni? Te dressing aniyo sanyen, singiri set oi jai, songsaranot niyoman sanyen. Te ami judi se jinissanore ikko judi set, se trend-anore judi set guri di oi, ta tar mane ami hundi jer, sen do amattun bhabana dorkar do. Te se thik sanyen gurinei je bojong guri je amiyo hobor pei, majority manye, sigune se jinissanore je support dena dorkar noi, ba jiguneyo realize goronde oi tarare tara, mui bojongot jangor, tara stop gottok. Either judi no oleyo, bure no eleyo, mui mo pode mui jang, at least mui hajor no gorim mo somajjore. Ei sedokke guri mane bhabana dorkar de ai. Sittur obode ai, bejlam. Thank you. Ekdom amar Central YCA political influence guribar san nai. Siyan iben ole ekkan common question tomatte, mane totally independent oi ne noi ai. Hitte ole NGO hitte oye, NGO ekko olode totally independent odo, independent from any political party, any political influences. Te sibe ikkunu je nahi YCA bo age, MCSU bo age, Mahila Samiti bo age, igun totally NGO tun, NGO un non political oi na noi, ikku song, te aro tumi henuk guri nahi political iyani, iye deal gora jai. Te se loge leader une ba politician une tara tomare hissu influence guri gurai, hissu tomare tenga fund didai, suppress guribar sanne, ba saguri didai, suppress guribar sanne, toma boyes-o jibe nahi somajotte gom poredi gom ham gora jar, sen tumi no goccho, ami sen jiyen nahi bojong oi jar, sen no guribatte, tumi jabile, for example, sere sere hoyekkani complain gora jai de politician unor irregularities ba hissu, iye ugure hudu hudu complain gora jai, oi, iye gora jai, oni. Te sere sere hoyekkoi, iye saburi pei pai ba political saburi somi somai ba for example, hoyekko tenga pei pai tara no maton ar, olo guri thanar. Senokko dega jai. Senotte tinno NGO jibe age Changmar somajor bor bor NGO gun, je main, je bego head-tun ago tumi goda central oigun. Te toma ei answer-an hi obo? Ei, mui ekko didung na ladies first gottong ei bolat. Paribo, ladies first. Ja hok, question an do je interesting age. Well, Mohila Samiti ejo sedokke witness guri nw paribong. Amar totally we are politically mane free ekdom mane involved nei. De? Oi ama body bottun ecche bile bana ama ibe noi, gelle bojor ba teja bojor. OB-ttuno iye thai de, mane hi hobo, party loi atgat thai tara, mane ba party member than ba party mohila mondolo iye tarar hi hi iye thai. Hintu when it comes to Mahila Samiti, Chakma Mahila Samiti hobongo, Keep aside your political whatever, mane politics totally no aniba. If anyone interested in politics, mane fully bile interested, either Mohila Samiti bo pele jo. Mui iyen bar bane hoi thoyong mui. In fact, mui mane WhatsApp-ot mo ama mohila group-ot thai do ne. Mohila group-ot mui mane dole thogeleyo ejo je message-an debak mone horong ama ma bonuni. Directly mui sire donge, jattun jattun politics guribar mone hoi, politics gorogoi, indi no aniba. Direct bol guri ai. Direct bol guri. Te hoikkani do ekka bojong hoda yo lega jai do. Mane siyen do no hom iyot. Mane je lekkong mui, mane tumi judi politics guribar mon thele, iyen iri do. Hon, iye Mohila Samiti bo haror babo sompoti noi, haror Mohila Samiti bo totally politics loi involve no guriba. Jattun guribar mone oi, gorogoi, iyot no aniba. Ekdom right. Mane ami totally iye. Tai bile je leader une bile amare bile mane dor bile leader unottun do ami je help do ami deny no guri mui. Help dor bile ja somoyotte bile je bile Congress ejjon ba MNF ejjon ba BJP ba government. Je government e do sat help magile je na no hon de, bile iyen do deny no guri mui, mane help so pai bile no hoi, je pei di ekkena mane je bile big amount no ole ami huji mohila une je ja nahi mane ami 20 rupees membership tuli di jagat. Amare Mohila Samiti ecche bile ekko ami program organize guribong, amare 5000 tenga, 10,000 tenga, 2000 tenga dileyo ami very huji. Amar se mane big big amount mane demand-o nei amar, noyo magi ami singiri bor gurinei. Senate bile leader une bile amattun no bile expect guribakke, sidikke tararo nei mone gorong. Hittei tarayo amare hono big amount bile book guri thon na, sidikke hoda nei de. Totally politics-ottun ami free de. Ekdom mane proudly hoi parong ai. Yeah. Thank you. Ami juni MCSU bo sei di oi, ama bylaw bo directly lega age. Ami politics-ot juni ami officially join oi di oi, MCSU thei no pare guri. Te sen do yo hobor pai mane, MCSU bo mane ekkore bylaw bo lega age dole gurinei ai. Mane mui juni je hono manje juni politically involve oi di oi, officially te juni involve oi di oi, te mane member thei no pare gurinei ai. Te se karoneyo amar ibet amar colleagues jigune ama loge dareyon, dijon senne agon. Ama senior vice president, te se bare ekko executive member, tara officially join oyon henette, tara doge tara mane se rule-an hobor pan henette legi lagai tara resignation didai tara jeyondoi, tara sen. Te second ole, Amulya Juni madam-e hoyede je se nai. Ar je hono government ele, haron oi pari ami NGO. Ama idu Changma jagat dega jaide NGO donation tulile hom pai, onyo onyo donation tulile bej pai. Te siniyo matter gore. Te tuktak hamot hoyekkani do je ikko government-ore je ijo song jidukko agon hom pei ai, ami lak pei, ama iye lak pei, do bodnam guri no pari. Te sani guri bile tara political advantage loyon do, sen do ijo song ama iyebot do noi. Ama tammot specially aide oi, MCSU bor nang, ami je pijedi sindi ring sedi, mui do iben je deny guri no parim oi. MCSU bor nang age, senni. Political advantage ho ba iyet somana ho, onyo onyo mane through hi hom, ek type-or mane je iye loi ai, sifaris sindi di honde, sanni guri ho, ba quota ho, but jedokkon song do mui agong, der bojor olonge do isu dega no jai. Te I hope je monan age, je uddessogan age, do noyo obo. Te jidukkottun jen peye, jidukkottun janni guri help gocchon amare. MCSU bejan no jebo. Ama iyen amar thebo. Te hono jone yo hoi no paribak indi jeye gurinei, ba idukko iye dinei bile, iben bile enne oye gurinei ai. Te ama hamani sele yo hobor pai. Ekkore he example dim nahi do hobor no pangor. Example, bor example ole agede. Ami tinno NGO jokke milinei ham gocchi. First do ami ekko initiate gocchi, karon amaro ham se jinissan first edi, saguri belai je jaguluk utte se jinissanot. Sot do hono apolitical manuj, o-political manuj noi. Bekkunor agon, gome guri ringi sele malen. Ele. Ta itattun juni ami help magi magi bile ita manuccho no tedo, ta manuccho bile habi dido sen noi. Ringi se pariba, aro ama file-o already leak oye. hi hom leak oye, se file-ot sot sei pariba, haro dukko manuj agon. Te je manuchun thana OC sigun nei nahi, senne situation age nahi do hobor no pang. Senotte iben do mui ekkore confidence loi hoi parim. Ama iyet, ama thamot senne jinis ijo dega no jai gurinei. Amar je Central MCSU-r, je MCSU-r je value age, sen ami doro guri duri agi. Te noyo obo parapang senne scenario ai. Te mui do ibeno confidence, amar je ibet mo loge agonde. Sigunoro mane tara hodani ekka thani dongotte ai. Tararo no obo gurinei. Se confidence an tara jai mor agede ai. Tara hole se nai. Next amar YCA president sir-ottun hissu hobar age nai ei belai? Iyo hobo. Mo agedi boktagune je prai mor jeni hobar elo, tara je hoyon. Politically inclined ona, motivate ona do sen hi guri hom. Bylaw-bot do lega age. Political, mane, politically motivate oinei, mane, ham gorana sen allow nei do. Ama bylaw do age. Te jar interest age, te apne resign dite jabogoi. Mor jedine politics gora eje, muiyo resign dite jemgoi. Iyen clear cut. Ta mor judi no thele mui je hoito YSA otte ba jot otte me ai oye da. Ei, jemen arokkan add guri dim mui, sir to iyot. Hoyekko jemen iye benefit lobar san, benefit otte iye somibar san. Bile for example, mui ecche YCA somim be president darem boi de. Sot judi darang yo sottun mui hoyekkani ham guri rai, peret guri iye manuj iye guri rai politics ot somim. Hoyekko heni sedokke benefit lobar san jan, MCS ot somim be mui MCS ot president ombe, GS ombe te saguri peret guri pele saguri loi. E sedokke thai, te tore mui ekkan iye, sen add guri dongotte, mane sedokke hissu iye thai thai. Iyan do hole aji jode hoda, sokke saguri o saguri na jai oi amonor. Jai hok, sen bile mui iye gorongotte sen noi, are it's part and parcel of life. Hoito hanukkon pore aro interesting hoda oi pare. Mui jittur abaroto mo personal bektigoto, my own perspective mui hongotte, sittur je beja no jei muiyo. Beja janayo dorkar noi. Te mui do je clear cut guri holu. Jedine beja jebar porane mage, beja janayo noi do, ui pani politics ai. Tor direct guri guribar mone hoi je mui clear guri sere dim. Te mui sette iyeno request guribar sembe ama YCA jidukko netritto dedon. Branch-ot, zone-ot, ba central-ot. Active member thei thui ba OB member-o thei thai, jodi hiyo jonor jodi politics guribar mone hoi, tara guri no paronde noi do, are manujor tor bekkuno odhikar age do. Oi mix up no gottak ai, tarattun independently tara je sori jei paribak do. Are manuj do je, te tottun hi hoide pet purer tui banno hoibe nahi, NGO ibe nei, eh? Te tor bile hi hoide ei jinissan bile mui hini palli, ba loi palli bile mui aram pem mo monanot, bujila ibo. Tor individual choice do, tui paribe do. Hoda olode je NGO-r ekkan bylaw age, sot aim and object age, do's and don'ts age, seni tui huni don'ts age, seni no guribe de. Te do's jeni age, seni daitto ni seni palebe. Sen ole clear cut. Te sette mui mone gorong, ama YCA guneyo hujuli guribar sembe ai. Sanye politically bile president oyong, ba bile vice president oyong, ba bile elected post-ot oyong, mui ibe loi bile ekko leader-ore mui manipulate gurim boi, ba hi hoide, persuade gurim boi, mo iyegan dadagiri degem boi, so that more dorai para, mane sedokken no gottak. Te sen no saje, gotte do guri pare, hintu ekka bodnam sore pore do. Te amiyo sette onek dekke previously-o, agediyo. Te guribar mon thele do guri pare. Hintu ekkan je daitto age na nei, ekkan moral duty. Te sette seni no gottak, especially samnedi je ebo ba ekku bortomane jigunot sani interest thele guri pare, kintu kindly mix up no gorana ai. Te otherwise do NGO hitte hobe, te sokke do government organization, GO etno ham dile olo. Te sen mane hom bi ai. Se loge loge mui ekkan, ei, Omole tui, jahate tuiyo, iye, remind gocchos, tuiyo ekka nijo to iyettun tuiyo hoyos. Se loge loge mui ekkan add guri dong, arokkan, iye, pijor gorong. Tuiyo ekdin recruitment o rule ijebe ba sinuk gurinei saburi CADC council-ot tuiyo saburi gocchoj. Section officer ijebe aro assistant ijebe gocchoj para mone gorong. Te ei finance department-ot tuiyo ham guri jeyoj bojor mulo. Te senotte to iyegan ikkunu jiben nahi jen saburiyan tele hoi na jai hoi gurinei honne. Te je saburiyan ikkunu je iye bekkune prai hobor pei saburiyan officially letter nigille saburiyan terminate gurinei guri nigille jeye saburiyan je nei. Te sen mui pijor ar semmerottun. Ei saburiyan iye tui pherot pebatte hono iye court of law idu ba court-ot ba iye hissu iye fight guribat challenge gocchoj nahi, nahi hissu fight iye pending. Jai hok, te bujjong. Te sen hodok sotto saburiyan to saburiyan jodi terminate gocchon de, ei je irregularities de gocchon nahi, nahi hissu defect age, sen ekkena amare bujei di paribe. Na, mui jingiri hongor, ekkan muiyo je moro ekkan, hi hoide, ekkan own integrity age moro, personal integrity age. Irregularity jodi mui mone gottung, mui no lobong do. Ar sanye irregularity jodi suyor mone do, mui aro suyo ailungun hoito. Te se ticket noi hodagan, mui sen totally mui iye gorong. Jen gora oye seni olode, sette mui bujilunge. Muiyo bucche, moro bucche somoy lagilo, iye YCA, Central YCA President, ibe loi mane tammo pure ejer amaro, almost je pure ede dokken. Amar March o majot General Conference cum election age. Ikko te hobor pangotte, especially last year ot. Te ama somajje idikken nungra oi age, edok hajor oi age. To chronic oye, hajade hoito. Iye personally hare hon hana attack guribo, hero giri, dadagiri dega degi solibo. Te sidikken hoito muiyo one of the targeted, among the targeted Hitte ole people hom be ai. Je terminate guribar ole irregularities odo bekkunore gottak na, bekkunore odo na. Ekku sen do, hodagan ejette. Ta mui iyen aro hobor pang, mui detail guri no jem. Mui totally mui sen iye gorong, grina gorong the way jen mane tara ijebe do iye style gottonne. Tui je question gocchos, tui mane law court-ot mane gocchos na, of course, hitte no gurim. Mui jodi off dong oi, tar mane mui dusi do. Mui hitte off dim mui sen. Tumi se thago, mui je jinim. Mui jini jana lage dok to off dim aro. Ta mui iyen mui ekke bolli hongotte mui. Mui jini jana te off dim aro. Hoito mui sen mui life long hi hoide till my retirement age mui yo thai hoito mui sen. Mane sen ekkan Iye mui proof gurim be, I was not wrong. Sen ekkan landmark. Sen mor ekkan iyot ekka bolli hongotte ai. Mor sen mor ekkan age. Te jai hok, je hodo sir, iyot do bekkani do hoje honayo dorkar nei, seni personal matter. Mui je I am hopeful, je mor mane je ekkan justice pebar age, mui je justice an pem. Jedine justice an pem, hoito tar heleyo mui off dim aro, sedikkeyo mor plan age. Te jai hok, ittur oye je ektal mui CADC je service dong, de balokkani sikkong je. CADC gan hingiri run gore, hingiri no sole, sole bek hobor peyong je. Ete mui sot main iyeganot sommo di. Hi hombe, Finance department. Sot mui hobor peyong hingiri sole, hingiri no sole. CADC hon harone bojong oi jar se noi, ekka hobor pang mui. Te si hon dhoronor guri golle hon subide ona se no je hobor peyong ekka. Hinguri mane he de system an manipulate, manhandle gora jar se no je ekka bujjo. Te sette ek dhoronor sen mor blessing in disguise. At least mui se, at least sujukko peyong. Jai hok, personal matter hongor, hintu mui hobor pang justice je serve obo, motte ekko somoy ebo, mui, I was not wrong guri mui proof gurim, lage dokko se poredi mo ham mui gurim. Te haje manujor jo, hi hoide, seni life-ot part and parcel, seni patient lage, hoyekkani jinis. Ecche amar Angel Chakma jibe mara pocche. Ami do justice-otte hije kacche do. Ami do ejo justice no peroni. Hoito iyen ekkan aja agede je ami justice pei dibong nette. Likewise, mo pijedi manuj thadok no thadok mui hobor no pang, hintu moro ekkan bijej agede. Ekkan self belief age. Je justice jedine serve obo sedine te moranot ekka mane sunjug eje. Singiri Angel Chakmar tar song somajje, tar gurbo-gunoro se jinissan interest age. Ekko jador serak ijebe yo amaro je ekkan mane bhei ijebe ba puo ijebe, somajje ijebe je amaro ekkan tar proti je ekkan hojpana agede. Sette amiyo do seroni. Te likewise, jigun ekka hi hom hobor pan ekka ekku iyeganore, mui mone gorong tarayo je mo loge thebak. Te je ekko do mui NGO ham gorongor, ha? Again, I have my own family. That is another matter. Hintu NGO ham gorongor, mui NGO jinissanore mui mane somajjore je mui do hoti no gorongor harore. Ha? Na mui CYCA president ijebe mui hono ekko leader-ore dadagiri gocchong. Na ekko hon individual-ore mui hi hoide dhomki dong. No, I'm not such kind of person. Mui olode mui manujo uju uju. Just mui mujunge manuj ijebe jormeyot manujo dokke guri solana dorkar. Te system an jingiri solana dorkar, singiri solana dorkar. Ekkan je flow age, nature an ekkan flow age, se flow an okdongo jodi gorocche oi, sokke ses oi de, mane iyegan, hi hoide, system an. Thoi jongangan ta doge ta soli jar, ekka flow age, natural flow. So tui goda bani sago hi impact no obo nahi? Paribe do, hintu goda banile hingiri guribe se noi ekkan age ta system. Adaro jiyo bui jubin gotton na nal bunye udol thana tara do goda guro ebak. Oyo jodi goda banile one noi. Hoito landslide obo, mudslide obo. Sette ekkan je natural je flow age senore guribar oleyo mane ekkan aro ekkan pot alternative thoga pore, mane hidikke ole hi oi. Mui NGO bo ham gorongor, mui sette mui boldly hoi parong ba proudly hoi parong mui je mo individual life boi mui mo NGO bore mui harore misuse no gorongor, mor own capacity loi, mor own dimak loi, mor own hi hoide, patience, presence of mind loi mui se jinissan mui NGO bore lead gorong. Te sette ektal huji je mo YCA member uno je more je hojpani ijebe mui babongor. Hoi no pedak do more, hoito jen jen holakkun, hintu mui ejo YCA member-ottun mui hono jon arottun sedokken noyo sunong, borong more jidu jidu sa je at least hojpana don, respect don, sette mui je tara proti ektal ahban janang. Ittur hom bi ai system anore. Thik age. Question olode mor, je nahi exogamy hoi ami, nije judo jat lona goi, ela jat lona goi, oni. Si Central Mohila Samitittun hono hissu se bela awareness oi na noi, ba se bela hissu tomar hi obo, step lo oi na noi, hissu tumi stop guribatte ba seni thum guribatte hissu tomar age, stop age na nei? Tuiyo sen bojong guri mone goroj, nahi tui ekkan nije ekko women empower oi ba hissu ekko mile lady, ekko president, Central Mohila Samitir president oi ai mane tuiyo bicche jaj nahi iben amar personal right, personal matter, iben amar right to liberty age. Ami jenukkuri sedong sat, ami jenukkuri jara lodong sat, iyot sat sini thai. Te to torobottun sen hi mone goroj? Ja hok. To question ani do. Bego akke exogamy iyanot no somode, mui CCL lo belai kari hong. Chakma customary law 1997 ot form oyede. Na mane 97 ot bana oyede, bylaw bo amend gocchonde ai tara CCL lo de. Sittun duri ejo ekko step lo no jai. Ami 2022 Monica madam o amolot customary law bo hiju ami amend guri parini. Through mane not mane ami do guri no paribong, mane hiju ami leader unore duri darai tara mane ono session ot pass oini sidikke plan gurinei. Sot sot manuj elak question iye gocchei, te at mano na no mano sedekke at mane signature potol loye bekkani gocchei. Guri gara in fact ami hoibol CM elak se poredi mane jedok bar ejon ami prai submit guri oi. Bele ama Mohila Samiti uni ami CCL lot mane hoyekkani amar mane additional point, additional point the do. For example, bele dobei mane ei sanda banda ni hoda ni je umle utte jon sang directly hongotte ai. Ekko rada hulo dile sedekke potto age. Ba 1000 fine sedekkeyo age. Ar se 1997 o iyebo judi ejo song follow goronne oi. Ar sedekke do daily sanda guribaga ekko huro dile oi. 1000 tenga fine dile oi. Hitte ejo song iye no goron. Te ikkunu ai ekka iye gurinei sugor iye gottone. Ar sugoro tenga ikkunu je dole sele hoibo de. Hodokke. Hodokke. Te jigun jigun ikkunu, ikku jan aro dega jai de. Sedokke to the point mane hissu lugei, no lugei bade hobar sale, judo jatto iye gorana, judo, no, sorry, judo pore iye rani mile loi ba pore iye loi mile dora porana, nijo pore pele judo iye loi gorana. Oi de. Sugor di pando, iye di pando. ekko sugor di dai. Sorry, hintu se jinissani gottonne, ekko bor bor officer one, bor bor leader one. Agon. Ekko de hakke MDC potton noi, hakke MDC, hakke officer. Tara se tenga hokkon de. Se ekko sugoro dam. Senotte seni hinuk gori de tuiyo explain gori. Senitte ami mane hub fight guritte, mane balukko la olo leader unore je mane je CM eje tarare didi ai. De, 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 kuno mane stop gocche di. Tara try no gurile, tara leader un, tara jodi sessionot se point un no tulile, ami bana amar mone hole no obo da, amar mile unottun mone hotte sen. Hitte sibe ekko MN o poribo. Se MN o pore do. Te siyen o bad dinei, bana ami bejal gurile no obo, bana ami mane voice raise gurilonge no. Gelle barot, ama iyebo, bylaw bo, noi, bylaw bo honde CCL bo belai hiju ekkan hagoj diye. Siyot podo amare criticize gocchon. O ma, na, na, bile del loi de, hi bile he re ore. Hintu step an singiri lo pore na, ba, icche ekka hille ekka lole te na mane recognize oi ni hono. Amar right ijebe ami mane hiju je community right do dor siyen. Right ijebe amar je daitto agede do, maje moddhe mada porede do. Hintu madineo no or. Hitte ole central, Mohila Samiti hitte obode ekko, union ba samiti hitte bana oyede, tar jodi voice no thele somajot. Te ajol siyot iye nei, te exogamianot hi, why to have a question on that honge mui. Hitte hole, oi, amiyo no sei, hitte dibe mane hoi kuri ei ami, ama jattot hoibo hodokke population. Siun bagodon noi. Icche ekkan iye hoi para, hakke Bangal lodon noi, Kuki lodon noi, Mizo lodon noi, ba je Kerala ho, ba je hono foreigner, foreignot jeinei jeyo lodon noi. Te mui iyen hobar sange olode, oi, personal iye, siyen ekkan je personal o duri donge ai de. Mane, ami do sei jittur pare mane ama jatto ama iyet thedo, ami iye gottong, aro bej mane CCL lo doro gottok na, CCL lo doro gurile, hitte ek dagi loi lai do nole aro property iye bananni agon, oi bejat loi go hintu age se jaga, holona jaga bili siyen, holonir si. Who knows, later on tara phone angeyo bani di paron noi. Senotte de, sen sere jere debo hoije se Bangal gora dolen. Phan, phan, phan gora jai siyen. Bidire, bidire je sole goi. CCL lo doro gottok na bekkani, point to point gottok, up to date gottok ikkunu. Sini guri parile te na amiyo mane ekka oi bile iye tui bejat lolloi tui nei si. To poribarottun goda bekkani iye obo. Hitte ole dega jai de aro ekkan, iye, sorry, to hodagan ekka disturb gocchong. Ekkan olode sere sere judo jat loi lai, Muslim Bangal loi lai, ekko ajkal dega jai goda nationally ekkan iye debate chole, national debate chole, national chole, love jihad hi chole, hi ekko hi hoda hon mane. Te amaro ekkan ekkan seni babana dorkar de. Sere sere hoi ekko muiyo nije Guwahatit, iye, Guwahatit, Guwahati Chakma Student Union-or president hine dijon mile judo jadi loi langelak, he tai, ai sidu ham gocche goi, ham gorore, tarare hucchon sur guri, iye, kidnap gore de dokke de. Puro Changma milebo oro mobile an, iye, no de de, tare pokkorot phone guribatte no de, hissu guribatte no de. E senokke iye, sigunore hucchon salak gurinei idea lagenei counter-ot sur gurinei eja baje gorot dibatte ei de. Senokke hucchon agon. Senokke guri amar ole goi, amar problem-ot pole goi je Changma somajo lugondi. Senotte ekkan awareness-o thedo ai tara. Na, na, ami do personal liberty ok, personal liberty ok, personal rights ok, oi tararo, sen ok, personal matter. Hono goda somajcho bile dure ebong sen noi. Hoyekjon do je than, sen hissu problem nei. Hintu gome thele sen hissu noi. Jera di bile pherot ecche goi aro, ei hocchu oi ai, hi, mer hi ai, bap, iye ai, sere sere ami, amar to bala, Bhogobane suddo no degong, amar hissu noi ejong, amar somajchot. Haba no hadon noi, ora no hadon noi, hissu noi. Hintu gune jabot Muslim dolon dore haba hadon noi. Haba hadon noi. Hakke fridge-o bidire bora todon, oni? Je senotte ei point-uno amar important, senotte ei question important. Gocchon. Mui ekka guri hom, tale amar ekkan case oi jai, je senotte, if you permit, mane mui seno ugure, amar ei hodaganot, especially mane beja dilo na hodaganot, ekkan bar bar controversy oi. Ama youth-uno mane ekka han goromme manuj, joge hoda hoi obo mane baja baji oide ai. Te iben do amar bujo puribo, songsarot jidukko manuj than, haro jonor do odhikar nei ikko manjore hobar, tui itare loi no paribe, tui itare loi no paribe, except other than constitution-o amar hoide hi, eman teman no lobatte sini bad gurinei do tui je hono manuj juni tor ole, if you are 18 bojor, tui juni 18 bojor oi ba, oye, law hi age, tui law oi ja. But amar iyen baba puribo de, ama ma bonunor especially baba puribo de hi, mui je hoda anotte. Mui juni longedi ikko bejadi, dokkano bejadi dokken, title-an juni Changma, Amar sanye ekkan case oye idu. Ta nekko uddin, ta bobo sele hala, hala mane sen do bile pej gorongotte sen noi, dokkan Bangalo dokken de. Te title agede Changma. Te amar bor security threat hi age? Jinissan ikkunu. Ami hobor pei, hoyekkani dhormo agede, tara ole mane tara, hi hom, objective ani o judo. Tara sande bana jaga capture guribar, enten guribar. Te ama dokken area juni ami iju mane growing stage ot do. Ama brain ani function no gore dole ami, tar mane which is government o do allow nei di, mane ami constitution ot sei di oi. Sixth Schedule area hitte di sai di. Restricted. Idu manuchunotte especially. Ta se jagat juni tara indi indulge di di oi. Te ekko amar hi obo se? Ami grow guribar homole somoy pebo? Ami ekko dele hobor pei. Ama opportunity gani. Te ama ma bonunore sette baba puribo de hi, mane, ei jinissan henni guri stop gora jai. In terms of resource management, resource o hoda hongotte mui se jinissan baba puribo. Otherwise aro second part to juni hoi di oi, ei je ama customary law bo. Umullo ekkan je question elo, mui se sot doi no hong. Iben amar baba puribo de, umullo ekkan question ecche de, milegunore hette encourage gora puribo, ma bonunore in terms of especially law making ot. Ajar morode feminist oleyo, mile hoda bad. Ajar morode feminist oleyo, law policy banade milebo dokken guri je babi no paribo de si, milette babile male. Je morodo style si babibo boi dite, morodo style. Sen ole truth de si. Se karon, te ekkuno ami juni sedi oi somajot, ami reservation o hoda hoi. Hitte reservation? Because tara ST gun do judo, ST gun socially mane ekka tarare discriminate gora jeye. Tar mane opportunity di no jai. Te ami gome guri sedi ami, ama ma bonuno sanye category. Sanye, oi Changmabot, Changmagunor onyo jadire sele bej thei no pare. Jenne dino sen do hono sone deny guri no paribak. Agottun dhori nei. Lega sigi no pani jinissani enten. Te ekkuno tarar, ami juni sedi oi population un ada bak do female agon do. Te taratte sini bai bette do tara own law making oi puribo do. Te se jai juni morottune tara jai law banei don. Sen ham no, sen ham no, that is not right. Te plus aro somajcho stable guribatte e dime moklona, e sandani hamakkai lagibo de. Uju uju loi noi, sot nitto danda lagibo de. Te sot law baneyon jogon, bed baut juni thele malen, etatte law judo, utatte law judo. Seni sokkene no. Seni juni thele malen. Seni amar e conclave po, ACADC conclave po, mekkari hodagan jabo. ACADC conclave po hitte gora jai? Gora jai de olode, ami ekko platform ot milinei ami solution ani hoda hodong. Solution ani gele dong. Problem ani do ami hobong, hintu se loge last di solution ani hodong. Umulli nole bana wacche wacche, mobile mobile je goba goba thele no. Uju, uju do. Gome dale ami solution ani hodong. Umulli da hodagan mui aro directly, especially tore noi, mui camera anottune public kunore hom. Amar ekko somoy ecche dole gurinei leader choose guribar. Te ami juni se leader un bebe choose guri di oi, jigune nahi somaj nosto goron, personal hoi aiben, mo personal hoi mui gurim. Sekkene NGO re jeredi aro duj dibagoi, gom manujo sujug no ebak ham guribar, somajcho hundi jai tumiyo hobor no eba, nije adubo nije se habitte sen judi babile malen. Karon tumi juni hode oi, sen do personal te gorede oi, iye hoda sudo. Hene personal se jinissan oi pare ai, sinittun do baidi. Mui juni ikko baksa baksa ibe gop donge, mui juni hille saguri somonge oi, leader unore hoi ai. Te sen sajibo nahi more? Thik senne gurinei, ikko juni je hono manje bor bor hoda hoi ai juni, te juni se jinissan gorede oi, te somaj sudu gelo ar ikkunu. Ar senne do, senne no oni do, emana somaj olo, je jare pai pobase dibo. Te singirini hudu ami NGO suibong. Sette je den hoda specially uder, amar morottunoro dole guri baba puribo ei hodagan, amaro odhikar nei, ikko milere directly hobar tui bejadi loi no, sen noi. Mutual understanding e udo puribo de ei jinissan. Hatte, jattotte, ette, amar jaganotte, amar madinotte, amar resources anotte. Te aro o hodagan, amar je customary law bo age, high time ecche ekkunu bodolibar, high time ecche ekku amend guribar. Ami ejo song madam-e holo para, se 19th century, iye, law bole ami 2025 or 26, 26, sorry, ekku huro dile sanda guri pale do, docche thige huro pale bak manuj sanda guri patte. Hanni ekko somoy obo do nole. Pal thige sugor pale bak sanda guri patte bana. Ar habile oi. Hinda, hanni situation e pare do. Be, hanni obar ole. Adam dige pala. Adam dige pala, kasi sugor pala. He. Te, iye. Ekbar judi dhora hole, ekko sugor dile se hoda, iye. Iye, tor judi sugoro hi hoide saj gorocche o. Tor judi farm ikko thai diyo, sot di sot. Tui sot lakh time guri ari. Iya. Na clear do hoda ga. Na, point no thik age, point no thik age. Te sette iyen je, sette miliyo do ekka badi badi guri hoyong, mohila somiti agon. Ami YCA MCSU, ami ole morottuni durinei. Tara do je mileyo oi paron, morot oi paron, amiyo oi pari. Ei ko hi hoide, mane leadership lode, YCA oi pare. Ta mohila somiti do hono morode president no obakke no nei. Henjan? Na, na, please. Te jehetu ami, jai hok, ami ama dibe NGO, ami do je morode guri, te tara do confirm mili. Te sette iyot olode bana morotteyo do sanda no gore, miliboyo gore de. Te sette ma bonune agon, tara ama loge agon. Iyen bekkune ade hoda leje, mane iyen ugure fight gorana dorkar, jonogonoreyo jaguruk gorana dorkar amar. Te umile hodagan do judiyo funny oi parede oi, siyen reality de. Reality, siyen. Sok dega ekko degir. Mor judi 4-5 hectare judi hi hoide jaga thaide oi, ei to suguro pam mule olo do. Ya, tui judi well to do manuj ocche oi, maje judi 1.5 lakh, 2 lakh, 2.5 lakh tenga beton pacche oi, ya. Hokkon suguro sat gore? Eko sugor atto 10,000 dile oi, tui hi honda di, iye de, dunu na hi? 20,000 tenga unu. Paloniyo don do ek dagi. Te sette jai hok, sen judiyo funny oi de, sen reality de. Reality amar accept gora puribo. Ekko senitte do amar seni no. Te je customer-e lobo rada huro dile oi mileboi. Ate rada huro palele olo taro. Te please, iyan je kindly bekkune serious guri loi. Iyan bekkunor je dorkar. Ta aja gorong ami do tinno NGO apatot jigun age ami bortoman jigune leadership dire. Ami iyeno ugure totally against. Pore ale hoda hobor no pei ami bortoman iyegune ai. Jai hok, se turai. Thik age, te aro hissu. Te ikkunu mor aro next question an olode, ei je ei omole hodagan jabene hobatte, se hoda hette flow di jalloi do. Se loge loge mui se flow botti mui pijor ar sembe. Amar je omole judo jadi hoda hicche, ei hoda hicche, Kamalanagaror ba CADC, ei Chakma inhabited area gani sinit, se hoda hicche, judo jadi hoda. Te hotte mui ekkan pijor embe sir tottun, hitte ole tui YCA dagos, aro YCA president ijebe tui je, heye, jibe nahi bego dangor somajor NGO bo age, senotte tottun ei hodagan pijor ar sembe. Amar jidukko nahi idu Changma area ganit, jedokkani Changma area age, dominated business ani bekkani, bor bor business ani bekkani Bangalune. Bangalune iye gotton, iye run gotton, Silchorottun ba juro juro jagattun run gotton di. Jedokkani jaga jini nahi tenga, highest tenga iye generate on, sini bekkani Bangale gotton de, Changmai no gotton. Senotte sini license ani sini tarar hi iye, tara nije tarar nange license lon, nahi honna license dinei tarare doganot thoi. Te sini iye judi loi de oi, tara do goda Changmagunor opportunity an tara already lodon. Ami do ekku mule Parvesh sir-e holo para, ami ejotte developing stage-ot agede, ejotte ami suru guritte, manjottun de de. Te seni je trade license ani, ei business ani, jeni iye judo jadiye gotton di, non tribal sune gotton di, se sot tomar hissu role age ne nei? Tarare mane limit guribar ba license ani dena, seni license ani check gorana tara nange age ne ha nange age? Seni, iye, YCA-ttun hissu role age nahi? Jai hok, patturu turu. License issue gorana belai do, sen do CADC matter. CADC-ttun jodi jokke represent goron, elected leader ba bureaucrat-e tara hobor pan. Hittey mainly do idu license issue goron ole taxation-ottun na huttun goron. CADC dai, sen tara matter. Te ami hono sot at dibar nei ek dhoronor, karon dile illegal obo, ami dujot puribong. Te amiyo je degi Mizoramot iyen bana not only CADC, even Mizoramot nanan cornerot mane bor bor city hombe town, even Lunglei Aizawl-ot je dega jai, amar MZP gune, YB gune tara ei issue gun tulon okte okte. Oh, mui ekkan observe gocchonge je sidikken idu ajole judiyo Bangalo dogan ami degide oi, hintu tara nange je hom, je se ajole local manuchune involve agon. Te tara nange license ani londe, Changma uno nange. Te he? Te tara nange lobak, te sot ikko engage goron ba tara dijono moddedi Bangali loi ba onyo jadi loi ai, non tribal hombe ai. Tara hingiri deal goron do mui hobor no pang. Singiri je ami jokke nuo nuo mo tammo thai. Ecche ami moddedi bej price high goron, dam guri bejon malani ba di ekkan dogan ami je check gocche. Te sot ami jakke ami do mone gori de Bangalo dogan. Mane iyen mun question gocche, bile edok hi bejoj. Te mark price age jen, te tara selling price aro ekkan judo. Te hi goron tara nuo ekka sticker lagei lagai. Bile jen 200 tenga sen 400 tenga bejon. Othoso maximum retail price lega thai de 200. Sengri ami mane license makke, toma license ani hudu, ami ekka sei. Tumi iyen jen goror sen do totally illegal do. Te lastedi ami horolonge ajole sen Changmar. Te amare do hoyekjone more personally phone o gocchon, bejaro peyon na hijeni. Mo hoda jette in the interest of public ba in the interest of the community ole mui sen goranan mor osubide noi. Se goranagan. Te mui iyen mone gorongor iyen ekkore bana NGO biline noi, government-ottuno mane initiative lona dorkar with the help of NGO, in collaboration with NGO. Bana NGO oleyo no obo. Hittey license ani local manucchuno nange. Ar te hoide ai mui tare gabur rageyonge, ate mui hi gurim? Ha? Asen, iye, tar right age. Se hodagan jabene mui tore ekkan aro sen add guri dim, sir. Se hodagan jabene olode je iye manucchune etton, judo jatigun non tribal un etton, idu ham gotton di. Bile for example, mo nange ekkan license, mui Changma, idu local. Mo nange ekkan ikko Bangalore mui license dilung, license dilai hintu se Bangalore te already idu settlement only. Idu tar mokko loi, family loi, bap ma loi already settle only, enukke sagor agon. Te senukke sagor agon, sigun sere sere Changma prai lodon, prai Changma mile lodon, iye lodon, ni singiri singiri tara ekkan settlement o jalloi idu. Seni do illegal settlement. Te seni henukkuri ami control guribong ba hissu iye, amar to Sixth Schedule area do ibe, Sixth Schedule area oi bilinei se trade license ani iye, ama Changma nange dileyo. Te tara jokkene business ani run guribak judo jadigune, jokkene tara thebakke idu, settlement guri banebakke, goda guri banebak. Singiri singiri tara jemen suru guribak, jemen Muslim ele tara iye, namaj porana, iye porana, seni suru guribak, iye guribak. Amar iye singiri singiri Islamization ano amar iye Songteanot ba Kamalanagarot goda area gunot bari jebogoi aste aste Bangalo iyan. Senotte idu maximum se ami, maximum Bangal mistri jidukko agon, mistri ho hamuri agon, bek bak Muslim prai. Bek bak prai Muslim, senotte amar seniyo babana dorkar, seni YCA-ttun hissu iye step lo jai nahi, loi para jai nahi? Tottun sunibar se. Na, obossoi sen je loi do para jai. Idu Kamalanagar hoda judi hoide oi, ami moddedi ekkan instruction hom bi ai, branch unore ami dei. Ja area te mane census o dokke guri mane at least list guri thodak ai. Ar ha area hudukko mane iye agon, labour ai. Manual labour agon, ba ekta skill labour agon, ba ekta business gora ejon, seni list guri thobar lai. Mainly ami degede ole idu Kamalanagar 1-ot bej agon. Ta onyo bad bagini thande ole sigun ole just labour ai, ghor bara ai iyen mui. Ete ibeni je data gani record thana dorkar. Dorkar. Hittole poredi dorkar. Hoto oi de. Hoto oi, oi. Te likewise singiri je amar je durinna Longpui do age, aja gorong tarayo je record ragat jonuni ai. Je amatte problem, iyen bana central committee-e paribo de sen noi. Bekkunor lagibo, YC gunor amar branch hoite zone. Amar onek age barediyo je Changma jagat mane sanyen Bangal businessman sodagar hom bi ai tara thande. Hoito except Rajiv Nagar sidu do no degong. Ekkan diyen jagat. Marpara sedokken hoyekkani dage. Hoyekkani age Marparat, Rajiv Nagar no degong. Te durina jeni main business center ai. Seni je singiri je iye guri, mark guri thona dorkar. Te ami totally no entry o do hoi no pari. No entry hoi no pari. Ha? Te hintu exactly aro tara oi je ILP, Inner Line Permit loi loi ejon, sen government-e tarare de. Tara ekko duration thai. Te moddedi do amar MCC guneyo je hiju adot loyon ILP check gorana. Te thik age, tara je se hamanot jorito agon, ektal welcome. Tara golleyo je ami gore para, ami golleyo tara gore para. Aro same interest-e ami ham gurir. Te sen jodi dol step tara torobottun jen gotton ai, jen gocchon. Te aja gorong je singiriyo guribak. Je ham do bana ekko NGO noi, bak bak guri gorana ai. Te mui ikko do haje government nei, caretaker-o under-e. No jodi jokke jokke ejede oi, ektal guri appeal thebo, especially idu settlement-o hoda, jaga jobin lon di. Mui puri seyong, iyebo, land, hi hom sen, rule-lo ai. Sot hissu lega nei. Poile mui mone gottung mane non-tribal-e acquire guri nw paron, mane procure guri nw paron, mane idu jaga ai. Hissu lega nei di. Te seni hoi ekkan je mane tara amend gorana dorkar, iye gorana dorkar. Se section-o nei. Te aro nanan issue je religious institution, mane abar religious buildings tulibare. India do secular country thik age. Tui je faith mande sat tore hono jone hissu hoi no paribo. Kintu but it doesn't mean that je ami do minority ijebe amare Sixth Schedule under-e amare thoi, amare ekkan special privilege do. Ama jatto somajjore, culture-anore, identity-anore bajebar do ami, mane amare di oyede. So jodi ami jodi overpopulated by mane outsiders jodi oi di oi, tar mane ami marginalize obong. Te amar sale se Sixth Schedule oyegan hi? Enjoyment an hudu ami. Exactly, ei senotte question an senotte. Ami hinuk guri measures lobong, YCA tun ba all NGO tun guri thebe. Na, sette mo hodagan olode government-e ekka deeply bhabana dorkar hon bi ai, local government ai, ba village council oleyo. VCP yo agon do, tara level-ot do tarayo government do. Te tara adamot hudukko Bangal etton ba outsider etton, tararo ijeb dena dorkar, VCP dagi. Te aro tara ILP ani tumoye nahi, tumoye agon nahi? Tararo daitto de. Te tara pure no ele amare dagodok. Te ami jodi eksotte jodi iyano radicalization oi aro, amare do sokke aro hobak, "You are going against the very constitution of India." Te iyen no hongor tobuyo je jettur pare je ami do gurir do. Government-e jokke policy formulation-ot ebo, sanye sidikken mane strategy bana puribo, tackle guribellai, so that ami marginalize no oi ama own land-ot. Te sob somoi te NGO guno connect thana dorkar. Te ama loi jodi disconnect guri thande oi, te amiyo do bar bar do tara loi mili no pari. Je manuj do ultimately amar, ami. Ecche geopolitics an hingiri solede. Dibe Prime Minister-e milibak, jokke aja aji guribak bile Donald Trump oi bile Modi. Tar mane India gan do USA aja aji gotton. Jodio dibe manuj ole yo ai, dijon manuj ole yo ai. Tar mane den deja aja aji. Jedine tara mane mui di hocche baje ba sidi potro di, tar mane den deje hocche baja do. Oni? Je oro sir government ole je manuj do je. System anot do manuchun do agonde. Te sette mui mone gorong government-ot jai bocchor sat samnedi ai. Iyen do huttur jar indefinite jabo na, na huttur jabo ami do hobor no per. Ekko iyegan, suspension rule-o ai. Nai fresh election ebo, nahi reinstate obo ami do hobor no per. Jo somoy age mujungedi se agi. Je do sat mui mone gorongor sette, je NGO loi tara sob somoi ama loi mane connect-ot thana dorkar mui mone gorong. Ami hitte ami olode represent guritte public kuno voice un do. Tara do elected te thik age, no doubt. Tara amare govern guribak. Kintu govern guribak aro voice-o sunona sen do alada do aro. Te voice-o do amar NGO-ttun do jai de. Ei ekjon ekjone do hono tara hoi puri no ebak. Te sette mui mone gorong ama loi connection ragana mui hujuliyo gorong ge tarare, ei government-or jigune bojo nai. Te ama loi disconnect guri thele do umile holunge. Hitte ole, collaborative panchen thana dorkar. Jemen, ami dekke, jidukkun viewers agon, tumi hobor pang, MZP gune, MSU gune, te aro Mizo Society bo, tara henekuri ek goron. Tara do nije government-e no gurile tara nije adame adame jene adamani hucchon tara, iye, illegal village gune declare guri di paron doi. NGO gune declare guri di paron, government-e no gurinei tara goron doi. Settoman tara hucchon power control goron, iye goron. Te ama Changma gune hitte no pattong, Changma gune. Hitte ole ami no guri de ar hoyekkani amar last side-e hono ekko NGO, hono ekko president, for example, Parvesh sir-e bile ekkan gom ham gorer, ba iye, Jyoti Bikash sir-e bile ekkan gom ham gorer, ba Juni madam ekkan gom ham gorer, oi jen step-o bile ekdom somajotte gomotte ham gorer. Sere sere hoyekko manuj involve oye gune hobakke, ei pholona edokke edokke oppose guribak tara, iye guribak, pholona bej sedar, bej iye oye goi. Problem ano sotte ama somajot. Hintu Mizo gune je, Mizo gune bor bor, iye, direct bol resolution lon, bol, iye, direction don. Ar iye, one, for example, gelle bojor parapang notice odon de, iye, hudu olo, jodi erok tarigo bidire, erok tarigo bidire Bangal jirukko judo jadi iye, trade bola agon, ham guriye agon, business iye agon, sigun bekkun nigili jabo. Se gurinei hucchon direction nigille, Mizo adamanittun. Senokke hucchon oye. Te senotte amar hoyekkani jene nahi, iye, bojong jinis ami duri pei, seni ami, amaro thana dorkar, NGO gunoro bor role play gorana dorkar. Te moddedi suno jeye parapang, iye, ILP ugure ekka hissu jalo iye solle. Te iye, aro se topic-ko ugure hi hissu hobar? Accha, ase nai, mane tara guri paron, ami hitte no pari. Te ami olode jehetu minority hisebe agi, ei state-ot, ama ekka mona ekka judo guri lage. Te majority ole do ase ekka bol somoy. Tobe iyen mui mane ekkan hobar sang, sonyo golpo dagi ami ekku. Te no judi ami sorkari judi oi, ami approach obong aro. Approach oi no sunile sokke amattun aro suru obo amattun action. Ami request guribo public-une ama loge thedak, bol didak, sedokken hoyekkani ham golle. Hoito amar je bold decision lo puribo, te it's high time to act. Hitte hole ekku somoy bot jodi ami ei 2026 sommet ekku somoy bot jodi ami actively ham no gurile oi, actively ei belai ei CADC conclave gora jai de reason ano amar baba puribo. Bekkune eyot mili mulai problem ani oi ekko common platform-ottun tulai, ami henekko guri solution anibong, se belai bappong, senotte CADC conclave enekko guri. Na, iye no ho, iye ami degi do, jokke iye obo, puro hada hada guri nigilon do de. Direct nang no dongotte ai, tarar ekko festival obo yo, ekko iye. Sen je ekkan sintarjonok obo, amar babisona dorkar. Hintu ekko tribal oye, to tui je faith mante sas, se do judo hoda. Iye to specially tribal une administer gottak do, se aro particularly Chakma une. Te ase, se namatto de sinde gora dorkar. Hitte hole already ami sigon jat. Jemen ei ekkunu news-ot pojjonto don do. Amar ei do sigon sigon news channel ama igun sigon sigon ei publication-or. Hintu national news-ot pojjonto soler. Pholona jaganot, jemen Arunachalot, nije local Arunachali une pojjonto ikkunu Muslim Association form gocchon. Sedokke babi sebar age. Nije tara Arunachali ule local. Jemen for example, ekko ede ami Kamalanagar Changma, local Changma CADC ule ami Chakma Muslim Union baneye, Chakma Muslim Association baneye, senokke bojor oi jalloi. Tara odor pora lungon hotte, ami ikkuttun duri seni amar iye measure sona dorkar, NGO-tun etun bol lona dorkar. Hono manje judi seni iye oppose gorede oi, iye gorede oi, ami sigunore side-ot thona dorkar. Hotte aro next iye Parvesh sir-ore mui ekkan hobar som, sebar sem, se hodanot, se topic-ko ugure ai. ILP moddhe, ILP ugure ekka moddhe jaguluk solle parapang. Te senotte sene hoi ole ekka iye guri, ILP hen pore tomattun. Question-an ekdom dol. Iye. Question-an ekdom dol, plus aro iben ekdom manuchunor introspect gorana je ekdom iye age, obossoi goranayo usit. Ama incident-an ekka guri tani. Ami gelo bojor jekke ILP check guribatte jogon hagoj nigiledi, somajot hoyekko geni guni agonde, tarare sodande, bana tara janon, bana tara gom goron, mattor on the other hand, judo guri jalloi. Senne manje bohut don. Mane NGO-r bile hi power nei check gorana, NGO-r bile ubon nei check gorana. Aizawl-o idu MZP une jokkon iye dibak, newspaper-ot dibak, hille bile ILP check guribong, line besadi gune daranodi, sekke hudu jai? Illegal honde. Southern Range-o, DIG Southern Range-o idu ene ami jekke meeting gocchi, nije hoyede police-or manpower nei ILP check guribar, NGO gune tumi check, tumi help guri heba. Te ami jekke MCS gune check guribo na, ami ene hotte no jedo, police nije do, jigun ILP duri peye, jigun police-o idu no di udi, pach jon senne peye do. Jene se example age, mui nije hoi. Mui jeni iben ekkan appreciate guri lage, all NGO de. All NGO appreciate, iye, baredi, se capital Aizawl-ot, Lawngtlai-ot represent gotte, amar police nei, hospital staff nei, sini all NGO iye, appeal gotte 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 police mile hoyekko bachchon. Ei nole mane dijon, nole tinjon mane. Hitte hole ami goda Kamalanagarot ba goda CADC-anot police bekkene 20, 15 jon no obak, 15 jon, 20 jon no obak. Mileguno. Te mileguno bekkun mile. Te ami population age se 60 plus, se hoda level of census obo. Ikkun ami 1 lakh hajar degong. 1 lakh mane parapang iye, 10 jon, 15 jon mile control gore. Te se jinissan tara accept goron, no paribakke, te NGO-tun participation jande. Te ami ekdom democratic way guri se jinissan check gorana guri de. Te iben do mui just ekkan example no, te oi problem ani aro solution ani degei dibe, karon ami ibe ham gocche hene. Amar problem hi dare ebare? One of the biggest ekkan problem dare ebare te hi? Idu je baredittun ham gora ejon, ami tarar amar hi document age? Te ami hingiri hon hon sibe India te. Iben to hulo mala, Assamottun Karimganj indi, Bangladesh. Ei Bangladesh somot. Sindi hunguri gara ele, sindi jodi India hunguri mala, idu tara je hunguri gara ele, hingiri hon. Jani ekkan news hocche de, tumi jigun nahi news so, tumi national news so, tumi hon heba. India je kono hi, iye, Bangladeshi agon, 70 percent possess Indian document. Aadhaar card, voter ID hoide. Exactly. Bank account. Ecche. Ka iye Bangladesh-ottun jigun nahi soi lakh ki Karimganj indi, jen Assam-e ekku sigun dare dare. Te sigun to sumi somai ekku CADC jodi ham gora guri oi, free guri ami check gori di oi, tara jodi document ami check gori di oi. Changma do tara conspiracy o iye bani diba to, Bangladesh o tara ditte ba, ami obviously hobor pai. Exactly. Indian relationship ke ucit. Mui sette same problem ani dege dong, tale ini ami closely ham gocchi India. Te amar iben o proman agede, ILP no degebatte doba dege guri sobi palli, hi oi, Assam or Mizoram o border-ot eni jaga agede, jokke gedot sobi pakke sekke lami lami ta punjoni. Iben ole di sobi dekke manjo hoda iben. Mui DIC bole mui hoda ei bela hoda hoyong. Jinisani amatte hi problem oi pare. Te ekko SIR soler. Te ekko se manuchun tabedi hande indigenous ole har gora, har gora. Tale, ujuri sek no hon de, sek no hon de, document no dele. Iben to manuchun hobor pana no mane hille aro. Flying business je eso. E adame adame ni, ha, no, adame adame je gari guri di tinjon Muslim mane sele, iben target no hotte sen noi bejon di. Tara ILP selen nei, permission selen nei. Te ini to overcome gora puribo. Te aro ekkan hi oi? Dogano bele aro ekkan problem amar hi oi? Dogano bele ekkan hi oi? Itai ojjoni bara mande, itai bara mande, itai ojjoni. Amar Changma unot ekko baba bo ei jinissan. Mane, ikko manje no dile, ikko manje dibo, singiri de bekkuno dibo re, tenga tukra ne no age. Sen ekkan problem age. Te sitte sini solution otte ole cooperation dole gurinei. Ek, iben do bole, da hono para, ami do hono para, ekka hono para manuj. Te amar iben sa puribo de, amar solution an ole ek, ei je trade and license bill age, so, sibe hintu dol age. Ami tinobo, Mizoramot tinobo, NC uno mije se, begottun bej amai bill. Sibe hintu strengthen guribo, license provide gotte. Number one. Number two ole, amar CADC bidire amar ekkan biggest problem ole, jekke ILP check gora duribe don ole hokke hulu hulu di than ekkan bahana. Mui indi ham gora ejong. Hi ai hintu dukut docchi jokon ami check guribar bondo. Te sette government oro bana sette ekkore birijjo so thik nei nei. Sigune jottan sigune check gora official de, elo oi de NGO tara indi somon na. Te aro mui je census an hon. Hubot hudukko than, hudukko ham gora ami dole guri hon gora buji to ama iyot to register hotte. Te sen illegal ole mane, ami Meghalaya te bele headman ottun te iye loi bini, certificate loi bini, thauri loi guri. Guwahati gele ole se document ani lage. Aizawl gele ole paise recommendation lage. Iye, Guwahati gele yo, recommendation lage. Iye, ekkan rent dot thani sumai, mui bile, side te kolona, kolona mo lage, iye, police ottun dara. Exactly, sini ami hintu raise gocchi oide, je Bangal ebo license dene somoy, hon adamottun ebo, se village council ba panchayotottun ekkan hagoj andon, se police station-ottun ekkan hagoj andon idu. Discriminate guribatte noi. For the safety, ama manuchunor safety. Jemon ekkan guri mane ami je bare, bare bocche, je je bare bocche tumi hobor pei paro. Ekkan ghor bhara sumi degoi. Somme somoy ghor malik koi nije iye oi de, mane tar duty te follow guri pai de, police-uno order de, se Guwahati-uno order de. Jodi te jono jani iye ghor bhara dede oi, tattun side mo Aadhaar card ani ani xerox copy, seni thanat de hoi de seni. Itte ole seni report tari, seni report tari. Exactly. Exactly. Ta seni ghotona amai koi seni. Actually, na, ekkan example do. Ekkan example do. Seni ghotona oye amai indi mile duri jadon. Sigune, sungabe, sigunore, sigunore to ek goda amar resources, o satro uno joda dole record gotton, uno record gotton. Te aro ek sola hi oye idu, sur gocche hono gocchon di. Ikko to beji na, ta sur guri aro gocchon di. Te sini honna gore. Amar life proof age de. Te aro ekkan ibe ini hono mani mui hoide no bacche aro hobatte. Idu ekkan jinis olode aro, ei outsider-uno ama beyuno ba beyuno hone, tara tara ro jagolo idu lobby sola soli, Muslim by chance Hindu tara ro idu sola soli ja. Singiri o manuj bej ekdom sini. Amar ini sokti guribo. Ekdom ini amar hette sokti guribo, for the safety, ama safety te. Te ini gotte somoy NGO-une no maribak gai. Amar bekkune mili malai iben gora puribo de. Jigun already agon, jigun dogan dedon, obo. Tara mattor no gunore hinedi restrict guribo. For the, mane, ei omole je employment hoda hon, ama iyot saguri o ami no pei, idu opportunity. Te business ani ore kani tara. Te opportunity to create gora puribo. Jigun nahi local agon, idu agon, ei, ami tribal community agon. Ami dai guribo. Ei, je, dai guribo se no solution ole ekmatro, je government edo sa, NGO, village council, bazar committee, government, mili malai ni dole guri ham gorana. Hi dole ham gorana? Hubo huttun ecche ami hobor pedong. Amendment un aro jibe nahi law bo age. Law bo sibe dol dol, dol dol law bo. Bekkunotte soman odo. Te ene do niyomot license ani lease-ot di no pare. Lease-ot mane Changmai loi Bangladesh-ot no to. No pare se niyom age. Mata se no. advantage lobatte sujug age. Ette ami do iben ekkan humanity hisebe ami hoi no pari, ami ekkan no sommukhin guri. Tara somibak hi? Matro huttun etton honna somelli hingiri gore. Te amar idu contribution hi age tara? Sini amar odhikar age do, hobor no pai. Amar idu constitution odhikar, te se bela hobor no pai. Amar safety guri thobar se jinissan. Sette mui jirukko ibet ecche conclave-o maddhome amare share gor. Mui tarai diye request guri, karon ini ami personally ini peyedi. Aro ekkan dor gore bana jinis hi age. Omole je incident-an hobor. Bappo ole Muslim, pobo ole Changma. Birth certificate-ot lega age. Te se birth certificate-ani honna issue gore? Je Changma murti ami sini. Sini amatte bor danger. Amar resources-ani amar bakko do tarare ditte do. Te sini do bor bor ekkan noi di sini do sini. Hono jagat dega no jai, idu dega jatte. Sini amar second guribo, ette amar jagagan baja puribo, resources-ani baja puribo. Te sini bana NGO un hijek kari ani berele no obo. Sini ta support lagibo, public-uno support. Hingirinei Facebook-ot jon manuchune ninda guriba, bile iben NGO-no power nei hode. Bagi manuchune hi hobo guri ta hobor pang guri, message guri, se jinissan buji no paro. Te seni ole mane ramon oro bonsi ole no guri, mane mane hijek kari dole. Te seni ole mane iju hobor pan tara ei jinissan pare de se jinissan. Tobuyo relevance debatte tara somajot oi jalo ese ese. Te ekkun ami aro ei point, asa gorong ei point-to bekkune buji.